Tam sim no Ab Cwm no mas sib zog tuaj dawj thooj nqaij no tas mas lawm. Tab sis nws tsis paub tias nws twb mag cuab nyob hauv lub vas. Nws mas tuaj dawj thooj nqaij no sib zog dawj tas tiag. No yog tus cwm na, nws tuaj txiav thooj nqaij no. No yog lub vas, lub yawm ntses kuv muab thooj nqaij tso sov ces tuaj kuv cia tsa. Tam sim no yog ob tug na. Tau kuv tuaj coob ces kuv tsa teg lub vas ces mag tag nrho na. Ploj qhov nws sib zog tom, nws sib zog tom ob tug cwm li. Ib pliag tsa hlo na. Ci. No yog lub 6 ntuj vas thib 23 na, hnub Sunday. Tuaj nuv ntses mas tshav ntuj kub kawg. Ib yam zos rawv pem xwb, ntses tom los cuag tsis laib ntses, tshav ntuj kub dhau. Tam sim no dej nqhuab tas li na, tom qhov no hav nroj li hav nroj xwb. Thaum peb tuaj peb nyob pem yav cav no txawb mus qhov no thiaj dag daig na. Dej nqhuab tag tshuav me xwb, kab tias ib as thiv tom ntej na mas dej nqhuab tag li na. Kuv no thom thom lawm, no me ntsis ua neeb na. Tab sis me nyuam ntses nyiag noj. No ces hauv dej, dej nqhuab tas me aiv los puag pem os. Tuaj ntes no thiab. Mus saib hauv ib lub thoob uas dawb no, dab tsi nyob hauv no na. Ci ntoo tiag, ci liaj, txhob los ci tes no ci tom, kuv muaj ib tug luag saib. Ib tug ci tes ncaj ob tug no ces quaj tiag thiab tso. Txaus ntshai kawg li hos. No ib nta thoob puag saum no peb muab ua ib lauj kaub noj, muab hau ib lauj kaub noj na. Ces tshuav ib nta no. Ntawm no chua tiag tiag tsis laiv. Tau ib tug iaj. Cov me. Daim nqaij no muaj ib tug cwm tuaj noj noj, tab sis mas tsis muaj lub yawm no. Ces no yog lub vas ho muab ib co nqaij tso hauv no. Lawv twb paub tias koj yuav tuaj lawm thiaj tso kiag rau koj mas. No, tsom me nej saib no, peb tuaj nuv ntses. Zoo no tab sis muaj ntses kawg, ntses loj kawg. Dhau los peb tuaj noj cwm pem 102, pem Jason 102 na. Saib koj tes noj puas qab? Qab heev. Nyuam qhuav hau flash kiag yog. Hau flash kiag tshiab. Cov koj dawj qhov los kiag ntag lawm. Ntsis kuv txob thiaj qab mas. Ua tsis tha ntsis li os. Noj qab, qab li cas, qab rog los qab zib los qab cas lawm? Qab rog, qab rog. Ua zoo koj mus kub hnyiab ntag koj na. Qab tiag tiag. Tom peb ib tug no noj, kuv twb noj ib tug los qab kawg thiab na. Tsim nyog qhov kuv mus dawj tshaj plaws. Tes taw to tas los kav liam yog. Kav liam tsuas tau noj xwb. Tes taw txawj zoo tsis tau noj nqhis dhau. Tej tug liab plooj no ntxim qab tiag no. Tes tau noj mas qab laj siab kawg nkaus no, peb tuaj no 102. Peb cov npev peb muab caws puag nram qhov tshav ntuj kub kub ne, peb los nkaus pem no noj cw. Kuv nyob pem no tsaus zog no, thaj no tuaj thiaj pom neb tseeb zog. Peb tsis pom tseeb thiab no, pom tseeb zog. Peb tsis tes soj tes noj dua puag ta pom tsaus zog na. No ces noj no ntej. Noj tau qab tiag tiag. Qab heev li. Tsis tau noj tim ntsev xeem li. Tsis tau peb noj pem no xwb. Kuv twb yog tus dawj ces cia tuaj noj. Hau tau tej tus liab liab no, tus no kuv tab tom tes na liab plooj xwb. Tseem tshuav ib co hauv thoob hauv thiab. Ib pliag tseem mus dawj kom tau ib thoob. Mam coj mus noj tom tsev yog liab plooj. Tsis tau dam tus ciaj no pom qab, ciaj me me tej tsis muaj nqaij yog. Noj pob tw. No, nkawd noj no yus kuv noj me thiab kuv noj kuv tus no na, yog tes tus no noj. Khawb tsis cas twb tsis las. Koj noj. Peb noj no xwb ces peb mam noj ntxiv no na. Tij no, kuv tab tom noj tus no thiab na. Ntsib nej no xwb peb yog noj cw thiab yog noj thiab na. Saib nej li no xwb. No tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces kuv los ua ntses peb noj. Tus loj no, tus loj zog no phais. Ces muab ib tug me zog no phais thiab ces yuav muab ua peb noj. Tuaj ib hnub no los tshaib plab thiab na. Thaij me los nej saib, tau tus loj kawg li puab. Ntsis kaus, lug tau kiag tus no na. Lug tau kiag tsam tawm khiav. Yuav muab ua hmo peb noj na, ib pliag li cas li mam tso nej saib ntxiv na. Tam sim no peb los noj na, ntses siav tag no mus ntse dej xwb. Tshaib plab, pom qab thiab los? Thaj tom no tuaj me ntsis tsaus, qhov tau tig thiab los pom kev li. No twb pom kev. Koj rau ntsev rau haib kawg mas no na. Tsis zoo yam npaj i npaj peb noj tsuag tsuag tsis qab. Saj tsis qab ntsev tej los mam rau ntxiv. Tam sim no peb noj na, nej los nrog peb noj na. Ua tus cov ntsev mas haib tiag. Qhov tias kuj qab thiab xyov tuaj tshaib plab qab tam sim no. Yeej qab, koj ua qab heev. Peb noj na, nej los nrog peb noj na. Tso me ntxawm thiab Pov peb peb leeg na. Ntawm no ib kuag thaij me me no cia. Nej los nrog peb noj na. Ua tau li no ces peb noj tag peb yuav haus peb nyob ib pliag peb mus tsev lawm. Ntxim qab kawg na. Cov daj daj qe na, ib tug muaj qe lawm. Li no xwb na.